Wel, Ffion Dafis ydw i, a dwi ar hyn o bryd yn cyfarwyddo Rownd. Dwi ar fy wsos ola o'r bloc, ac wedi mwynhau bob eiliad bod o'n deimlad eitha weird ar y dechrau, achos yn amlwg o'n i yn chwarae'r rhan Alwena, sef gŵr Philip, ac o'n i'n gweithio yn y siop, ac o'n i hefyd yn nyrs am 8 mlynedd, so mae hynna 16 flynyddoedd yn ôl nes I gychwyn yma. Pryn o ti ta? Jackie ta Sophie? A rwan dwi wedi landio yn ôl yn fan hyn yn cyfarwyddo. A mae wedi bod yn brofiad hollol briliant. Dwi wedi cael gymaint o groeso, lot o'r hen wynebau dal yma. Felly yn deimlad braf iawn a pawb mor gefnogol. Dwi'n meddwl na yn hoff beth I am chwarae Alwena oedd gweithio efo Maldwyn John. Peidiwch a deitha fo bod fi wedi dweud hynna. Ond o'n I wrth modd yn gweithio efo Maldwyn, ac mae bod yn ôl yma, yr peth mwyaf bizar ddigwyddodd oedd nes I edrych ar yr amserlen a gweld taw fy ngolygfa gyntaf un I yn cyfarwyddo oedd yn y siop hefo Maldwyn John, so chi'n gallu sgwennu fo. So, o'n I reit nerfus, dweud y gwir, o fod yn cychwyn yn fanna hefo Maldwyn, achos bod fi wedi bod yn wraig iddo fo am 8 mlynedd, ond fi oedd o mor gefnogol a mi ath y nerfa yn syth bin. Dwi wedi mwynhau y cyfarwyddo yn fawr iawn. O'n i'n nerfus ar y dechrau, achos mae dod I nabod ffurf pethau, sut mae pethau'n gweithio. Bod fi wedi bod yma ac yn teimlo bod fi'n hollol gyfarwydd, mae pethau wedi newid lot fawr yma. Achos enghraifft rwan, da ni'n ista yn Llangefni, yn Aria, lle mae rhan fwyaf o sets Rownd. Wrth gwrs, pan o'n ni yn Rownd, oedd hein ddim yn bodoli o gwbl mond yn Borthaethwy oeddan ni. Felly mae'r newidiadau yna wedi bod yn reit anodd I gael ymhen o'i cwmpas nhw. Ond unwaith dwi wedi dall sut mae'r holl beth yn gweithio, sut mae'r system yn gweithio, a pa mor sydyn mae pethau yn digwydd yma, yna dwi wirioneddol wedi setlo a wedi mwynhau.